الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على، اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Башлап, насигьат этме башлагъынча алдын сизин барыгъызны да къутламагъа сюемен уьстюбюзге гелип турагъан шу баракатлы Ражаб ай булан. Я Аллагь, шу Ражаб ай гелме алдындан гьарибизни уьюбюзге Аллагьу Тааланы янындан иман, дин, ислам гелсин, я Аллагь. Гьар ожакъгъа Аллагьу Таала динни баракатын салсын. Шу сыйлы айлар гелме алдындан Аллагьу Таала гьали болгъунча ожакъларыбызда имансызлыкъ, динсизлик бар эди буса, бары балагьланы, имансызлыкъны тайдырма тайдырып, Аллагь бизин барыбызны да тюзлесин. Аллагь буюрса, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатым гьарам айлардан бири, сыйлы болгъан Ражаб айны гьакъындан болажакъ. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагь айта: «Мен инсанланы да, жинлени де яратмадым», — дей. Барысы да, инсанлар, жинлер де, барысы да магъа къуллукъ этип тюгюл эсе. Шу Аллагьу Таала айтагъан сёзлерден биз англайбыз, бизин Аллагьу Таала оьзюне къуллукъ этсин деп айтып яратгъан экен. Бу сыйлы айланы ичинде, къардашлар, этилеген ибадатлар да сыйлы болады. Халкъ ибадатгъа берилсин учун, халкъны ибадатгъа муштарлы эте туруп, Аллагьу Таала йылны ичинде бир-бир айланы сыйлагъан. Шу сыйлы айлардан, къардашлар, Зулгьижжа, Зулкъаида, Мугьаррам, Ражаб ай. Шу уьстюбюзге гелип турагъан Ражаб ай. Алдагъы пайхаммарлардан таба Аллагьу Таала халкъгъа билдире болгъан шу айлар сыйлы экенни. Араплагъа Аллагьу Таала Ибрагьим алейгьиссалату вассаламдан таба билдирген, шу уьстюбюзге гелип турагъан Ражаб ай сыйлы ай, шу ай гелген заманда шуну сыйын сакълагъыз деп айта. Бу дёрт де айгъа, къардашлар, башгъалар дагъы да башгъа кюйде айтагъан кюю бола, гьарам айлар деп айта. Гьали гьарам айлар дегенде сорамагъа бола, къардашлар, бу гьарам айлар деген затны нечик англамагъа бола деп. Гьарам айлар деп айтагъан зат гьар бир Аллагь сюймейген, этмеге де гьарам болгъан ишлени де къоюп, мисал учун, дав, тонав, урув, оьлтюрюв, башгъа оьзге гюнагь ишлени къоюп, Аллагьу Таала сюеген, Аллагьу Таала рази къалагъан тюрлю-тюрлю ибадатлагъа берилмеге тийишли болгъан айлагъа, къардашлар, гьарам айлар. Шулай ибадатларына безенмеге тийишли болгъан, полностью ибадатларына берилмеге тийишли болгъан айлардан бириси, къардашлар, гьарам айлардан бириси уьстюбюзге гелип турагъан Ражаб ай. Араплар, къардашлар, шу гьарам айлар гелген заманда, Ражаб ай йимик, башгъа оьзге айлар йимик, шу айланы адабы, гьюрметин башгъа айлагъа урушдургъан заманда, бек гючлю кюйде, тамаша гючлю кюйде бек гьюрметин сакълай болгъан. Гьатта, мисал учун, Ражаб ай гелген заманда оьзюню душманын гёрсе, атасын, агъасын, анасын, инисин, ювукъ къардашын оьлтюрген адамланы гёрсе, олар уьстюбюзге гелген ай Ражаб ай деп айтып, шу Ражаб айны гьюрмети учун шу адамгъа бир зат да этмей къоя болгъан деп айта. Шу кюйде Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммардан таба оьзюню халкъын тарбиялады. Ай, ислам дининден халкъны тарбиялай болгъан, къардашлар, шу сыйлы айланы сыйламакъ булан. Шончакъы да буланы тарбиясы алдагъы халкъны гючлю болгъан. Ибрагьим пайхаммаргъа тынглайгъан халкъны тарбиясы шончакъы да гючлю болгъан. Давлар этип турагъан заманда, къызгъан дав этип турагъан заманда, эгер Ражаб ай гелсе, олар уьстюбюзге гелип турагъан Ражаб ай гьарам ай, оьзюню ичинде дав этмеге Аллагьу Таала бизге гьарам этген ай деп айтып, шу Ражаб айны сыйлап, гьюрметлеп, шолар давланы токътата эди. О сагъа айта, къардашлар, бу Ражаб айгъа сангырав ай деп айта. Давланы тавушлары эшитилмейген сангырав ай деген атны къойду бу Ражаб ай. Бу Ражаб ай гелген заманда, гьали бизде къурбан соймагъа заман гелген заманда, къурбан соябыз, яш тувгъан заман гьакъыкъа мал соябыз, къардашлар. Булар да шу Ражаб ай гелген заманда, айрокъда биринчи 10 гюнюн алдагъы халкъ, Мугьаммад пайхаммар алейгьиссалам гелгинче алдын, Ражаб айны да сыйлай болгъан. Шоланы соягъан гьайванлары болгъан, шолагъа атира деп айта эди. Ай, бир Ражаб айны 10 гюнюнде, биринчи 10 гюнюнде ораза тутма тутуп, оьзлер къуллукъ этип турагъан затларына ювукъ болмагъа сююп, атират деген атындан гьайванны, тюени, малны соя болгъан, оьзлер къуллукъ этеген затны разилигин къазанмагъа сююп. Бу Ражаб ай гелген заманда алда ерли, къардашлар, Каъба уьйге къуллукъ этегенлер айта болгъан: «Олар, уьстюбюзге гелген ай шагьруллагь, Аллагьны айыдыр. Бу Каъба уьй де Аллагьны уьюдюр. Бу Каъба уьйге ибадат этмеге, гьаж къылма гелегенлер де Аллагьны къулларыдыр. Бизин уьстюбюзге сыйлы Аллагьны айы гелген заманда бизге ярамас, эгер де Каъба уьйге деп айтып, Аллагьны уьюне башгъа адамлар къуллукъ этмеге сюйсе, Каъба уьйге гирмеге сюйсе, бизге ярамас шоланы къуваламагъа», — деп айтып, Ражаб ай гелген заманда, шу Ражаб айны гьюрметинден шолар сав айны узагъына Каъба уьйню къапуларын, эшиклерин ачгъан кюйде къоя эди деп айта. Адамлар сюйген кюйде гелип, шонда оьзлени ибадатын этсин учун. Амма оьзге айлар гелген заманда, оьзге айларда буса, итнигюн, хамисгюн болуп тюгюл эсе, понедельник, вторник болуп тюгюл эсе, къапуларын ачмай эди олар. Шу къайдада айланы сыйламакъ булан Аллагьу Таала халкъны имангъа, ислам динге чакъыргъан. Бу Ражаб ай асил ай, сыйлы ай, къардашлар. Бу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны дини, шариаты гелмек булан алдагъы пайхаммарлардан таба гелген ишлени, например, Ражаб ай болгъан заманда соягъан гьайванлары болуп, яда буса башгъа оьзге адатларына гелген, оьзлерини адат заты бар эди буса, ислам дин гелмек булан шу алдагъы байрамлардан да яхшы байрамларны алышдырды деп айта Аллагьу Таала. Ораза байрам болуп, Къурбан байрам болуп, яда къурбанны соймакъ болуп, шулай асил байрамларындан алышдырды алда гетген адатларны да, байрамларны да. Бу Ражаб айны хыйлы заман бу араплар Ибрагьим пайхаммарны шариатына тынглап, эдеби, гьюрмети сакълагъан. Баягъы арадан заман гетген заманда, иманы, дини осал болгъан буса да ярай, къардашлар. Олар Ражаб ай дав этмеге гьарам болгъан ай деп айтып, шогъар да къарамайлы, булар тонама сюйген заманда, мал-матагьын чыгъарып алма сюйген заманда, Ражаб айгъа да къарамайлы, давлагъа барып, тонап, байлыкъны алып геле эди деп айта. Ражаб айны кёп эслери бар болгъан эди деп айта. Ражаб айны Рамазан айгъа вакътисине гёчюреген заманлар. Рамазан айны буса башгъа айлагъа гёчюре болгъан. Йылны ичинде 12 ай бар буса, булар бир-бирде йылны 13 айдан эте болгъан, 14 йыл, 14 ай эте болгъан, 15 ай эте болгъан. Гьажны къылагъан заманда гьажны заманы къылма гёрсете, къардашлар. Мисал учун, Арапа тавгъа барагъан заманда Арапа гюн Арапа тавда болмаса, гьаж болмай, къардашлар. Алдагъы заманларда бир затгъа къарамай, замангъа да къарамай, сюйген заманда гьаж къыла эди деп айта. Шулай динни алышдырма башлагъан араплар. Артда сонг Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гелген заманда гьар затны оьзюню ерине салма башлагъан деп айта. Къуранда Аллагьу Таала шу гьакъда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагьу Таала алда шу араплар этген затны тюзлей туруп, айланы, йылланы, гьар затны оьзюню ер-ерине сала туруп, Къуранда Аллагьу Таала айта: кёклени, ерлени яратгъандан берли Аллагьу Таала буюруп этген гьукмусуна гёре Лавгьул Магьфузда язылып гелди деп айта. Язылып белгили болду. Йылны санаву, бир йылны ичинде 12 ай бар деп айта. Алда 15 айгъа ерли чыгъар эди деп айта. Къуранда Аллагьу Таала бир йылны ичинде 12 ай бар, 12 айдан артыкъ этмегиз деп айтып, оланы алдагъы халкъны тюзлеген. Шу 12 де айны ичинде дёрт ай бар, шу дёрт айны ичинде де дав этмеге гьарам болду деп айтды Аллагьу Таала. Олар буса алда шу дав, гьарам айлагъа да къарамайлы, дав этмеге ярамайгъанлыгъына къарамайлы, сюйген кюй дав эте болгъан. Шу ерде де Аллагьу Таала тюзлеген. Шудур Аллагьу Таала пайхаммарлардан таба халкъгъа гелтирген герти тюз дин, шу гьарам айланы гьюрметин къоюп, оьзюгюзню нафсларыгъызгъа да, оьзюгюз чархларыгъызгъа, нафсларыгъызгъа зулму этмегиз деп айтды Аллагь. Ай, шу сыйлы ай гелген заманда шу айны гьюрметин сакълама борчлу деген зат англатыла. Тек арадан заман гетген заманда, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалам гелип, арадан заман гетген заманда къайтарып, Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммаргъа ихтияр берген, шу айлар гелген заманда дав этмеге деп айтып. Неге деп айтып сорасагъыз, душманлар бир затгъа да къарамайлы, олар дав этмеге гьарам ай шу деп айтып, бир зат огъар да къарамай, бусурманлагъа къаршы асгерлерин де жыйма жыйып, бусурманлагъа къаршы дав эте болгъан. Ислам динни сакъламакъ учун, ислам динге къаршы чыкъгъан адамлагъа къаршы чыкъмакъ учун, шулай сыйлы айларда динни сакъламакъ муратындан дав этмеге яратды дей Аллагьу Таала. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта бу Ражаб айны гьакъында: «أكرموا رجب يكرمكم الله بألف كرامة يوم القيامة». Сиз Ражаб ай болгъан заманда Ражаб айны абурун, сыйын сакълагъыз, сыйлагъыз. Эгер де сиз Ражаб айны сыйласагъыз, ахыр къыямат гюн болгъан заманда 1000 тюрлю сыйлылыкъны Аллагь да сизин сыйлар деп айтды. Ражаб айны аввалына да, ортасына да, ахырына да шу Ражаб айны сыйлайман деп айтып, ният этип, инсан киринсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Анадан тувгъанда йимик бары гюнагьлардан таза болур деп айтды. Шулай гечмекликден байлавлу болгъан айдыр, къардашлар, шу Ражаб ай. Шогъар буса ярай, къардашлар, Аллагь, Мугьаммад алейгьиссалам айта болгъан: «رجب شهر الله». Ражаб ай Аллагьны айы деп айта. Асгьабалагъа айтгъан заманда бу сёзню асгьабалар англамай: «Я Расулаллагь, бу Аллагьны айы деп айтагъан сёзню нечик англайыкъ?» — деп айтып сорагъан деп айта. О заман Мугьаммад алейгьиссалам айта булагъа: «Аллагьны гечмеклигинден байлавлу болгъан айдыр», — деген. Башгъа айларда гечмеген кюйде Аллагьны гечмеклигинден байлавлу болгъан айдыр шу Ражаб ай деген. Шу Ражаб ай болгъан заманда Аллагьны таныгъан адамланы оьлюмден къутгъаргъан айдыр. Бу сыфатларын башлап бу Ражаб айны. Шу Ражаб ай болгъан заманда Аллагьу Таала алда гетген хыйлы пайхаммарланы этген тавбаларын къабул этген айдыр. Бу Ражаб ай деп айтагъан ай Аллагьны валилерин, Аллагьны досларын душманларындан сакълайгъан айдыр деп айта. Оьзюню сёзюн узата туруп, Мугьаммад алейгьиссалам айта: «Ражаб айда этген гюнагьлары бар эди буса, Аллагьу Таала шу адамны гюнагьларындан гечер», — деген. Экинчилей, Аллагьу Таала оьзюню боюна борч этип алагъан зат, къардашлар, «عصمة لما بقي من عمره», шу адамны къалгъан оьмюрюнде болажакъ гюнагьлар болуп, гьар бир хатар, балагьлар болуп, шолардан Аллагьу Таала сакълар деп айта. Гьали сиз ойлашып къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Ражаб айны оразасы тутмакъ булан гележекде Шабан ай болуп, Рамазан ай болуп, яда гележекде этмеге болагъан гюнагьлардан Аллагьу Таала бизин сакълай. Шону боюна ала. Кёплер бола айтагъанлар, къардашлар: «Ола мени эрим иче, ола мени эрим папирос тарта, эрим яман юрюй, эрим мени намаз къылмай», — деп айтагъанлар бола. Шу Ражаб ай гелген заманда, шу Ражаб айны гьюрметин де, сыйын да билмеге билип, шу оразаларын тутма башласа: «Гьей Аллагьым, сени сыйламакъ учун, сен айтгъанны этмек учун шу Ражаб айны оразасын тутаман», — деп шу къастына, муратына ораза тутса, Аллагь буюрса, къардашлар, Аллагь, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан сёз де ялгъан болмас. Аллагьу Таала шу адамны гележекде этмеге болагъан гюнагь ишлерден, яман ишлерден сакълажакъ. Уьчюнчюсю, бары затдан оьр болгъан, уллу болгъан Аллагьу Тааланы алдына ахыр къыямат гюню о заманда токътама тюшгенде, шу адам сувсап да болмас деп айтды Ражаб айны оразасы тутмакъ. Вагьб ибн Мунаббагь деп айта, алим адам айта, алдагъы пайхаммарлагъа тюшген китаплардан бирисинде охуп мен гёрдюм. Ражаб ай болгъан заманда 70 керен эртен, 70 керен ахшам юрегин де Аллагьгъа бакъдырып, оьзю гьали болгъунча этген гюнагьлары бар эди буса, шолардан гьёкюнюп, пашмандан болуп, «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь» деп айтып, Аллагьгъа тилеп, тавба этсе, эртен 70 керен, ахшам 70 керен, Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннемни отуна гьарам этер деп айтды. Бу сёз бек уллу зат, къардашлар. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннем отуна гьарам этгенден сонг, шундан артыкъ уллу зат болурму? Уюнул Мажалис деп айтагъан китапда яза бу Ражаб айны гьакъындан: «رجب شهر التهليل». Ражаб ай зикру салагъан, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан айдыр деген. Шу Ражаб ай болгъан заманда болгъан чакъы, нечакъы бола буса да, кёп зикру салыгъыз дей. О саялы, къардашлар, шу Ражаб ай болгъан заманда 70 000 зикру салмакъ гьайын этигиз. Оьзюгюзню ахыратыгъызгъа пайдалы болсун деп айтып. Оьлген адамларыгъыз бар буса, оьлген адамларыгъызны ахыратына пайдалы болсун деп айтып, ният этип, олар мени оьлген атамны атына 70 000 зикру саламан деп айтып, шу сыйлы айлар гелген заманда 70 000 зикруну салып, оьлгенлеге багъышлагъыз. Анас ибну Малик разияллагьу ангьу айта болгъан: «Мен бир керен Муаз ибну Жабалны гёрдюм», – дей. Ёлукъгъан заманда бугъар сорай: «Я Муаз, сен къайдан гелесен?» – деп айта. Бу айта: «Мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны янына гелемен», – деп айтды дей. О заман пайхаммардан бир пайда алып болар йимик зат эшитмегенми экен деп айтып, бугъар сорай деп айта: «Я Муаз, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны айтып гьеч эшитген затынг болдуму?» – деп айтып сорай дей. О заман Муаз айта: «سمعت من قال لا إله إلا الله خالصا مخلصا دخل الجنة». Мен эшитдим Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта туруп, ким «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп, шу калиманы таза юрек булан Аллагьгъа бакъдырып, Аллагьны таныгъан гьалда шу къайдада зикру салса, «دخل الجنة», шу адам женнетге гирер деп айтды. А бир-бир алимлер айта, зикру салагъан заманда дагъы да яхшы болур деп айта. Аллагьны гёз алгъа тутуп, ола Аллагьу Таала бар зат билеген Аллагь, бар затгъа гючю чатагъан Аллагь. Аллагьу Таала мен не этем бусам да, гьар этеген затны гёрмеге гёре, Аллагьу Таала сюйсе азап бере, сюйсе гече, шулай бар затны гёреген Аллагьым деп айтып, шу пикрулар булан «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, юрегинде нияты таза болмакъ саялы Аллагьу Таала шу адамны женнетге гийирмей къоймас деп айтды. Бу гьадисни узата туруп, Мугьаммад алайгьиссалам айта, шу Ражаб ай гелген заманда оразасын тутса, Аллагьны разилигин талап эте туруп, шу адам да женнетге гирер дей. Гьали бу ерде де, къардашлар, бир зат бар, биз билмеге тарыкъ. Аллагьны разилигин талап эте туруп ораза тутса дей. А мунда биз англамагъа болабыз, къардашлар, ораза тутагъан заманда оразадан къайры дагъы да башгъа затлар болма тарыкъ. Юрекдеги нияты да таза болма герек. Ораза тутагъан заманда, ола мен ораза тутгъанман, магъа яман зат этме ярамай деп ой-пикру болма герек. Ораза тутгъанман, эрши зат этме ярамай деп айтып ой-пикру болма герек. Ораза тутагъан заманда, ола Аллагьу Таала гьар заман магъа къарап тура деп айтагъан шу ой-пикру болма герек. Шу ниятны, шу пикру булан Аллагьны разилигин талап эте туруп ораза тутса, шу гьадисде айтагъангъа гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъангъа гёре, шу адам женнетге гирер. Зубдатул Ваизин деп айтагъан китапда айта. Бу Ражаб ай уллу охулгъан айдыр. Зубдатул Ваизин деп айтагъан китапда айта, Байтул Мукъаддасда, Палестинадагъы бир къатын гиши болгъан. Бек Аллагьгъа берилген, намаз къылагъан, динине байлавлу, шулай герти къатын болгъан. Ражаб ай гелген заманда шу Ражаб айны сыйлай туруп, Аллагьым, сен Ражаб айны сыйлагъансан, башгъалагъа да сыйла деп айтасан, деп айтып, шу ниятны, шу муратны шу къатын гьар гюн 12 керен Къулгьу охуй эди. Арадан заман гетген заманда бу къатын да оьле, бир къысгъа кюйде айтаман. Бу къатын да оьле. Оьлген заманда бир керен оланы анасыны къабурну къырыйында токътагъан заманда бугъар бир тавуш гелди деп айта. Бу тавуш бу яшгъа айта: «Сен билмеймисен, гьей, пуланча яш, – деген. – Ким шу Ражаб айны сыйласа, Аллагьу Таала ону къабурда янгыз къоймай», – деп айта. Аллагьу Таала бир-бир къулланы сыйлама сюйген заманда, китапларда бар, къабурда ону кёкге гётерип, къабурда болмай кюйде сыйлар деп айта. Шу Ражаб айны сыйламакъ булан, шу ният булан Къулгьуну охугъан заманда Аллагьу Таала шону, шу къатынны талайлылардан этди деп айта. Къулгьу деп айтагъан зат не затдыр, къардашлар? Къулгьуну маънасына къарасакъ, онда бизге Аллагьу Таала уьйрете, Аллагьу Таала бир, Аллагьу Таала бир затгъа да харли тюгюл, Аллагьу Таала оьзю де тувмагъан, оьзюнден де башгъалар да тувмагъан, оьзю де башгъалардан да тувмагъан. Бирев де ёкъ Аллагьу Таала булан тенглешип, Аллагьу Таала булан урушдуруп, гюч якъдан, башгъа якъдан сынап болагъан бирев де ёкъ деп айтып, шулай затгъа уьйрете, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Ражаб ай гелген заманда тасбигьлер салмакъны кёп айтып макътай болгъан. Шу гьадислерден бириси Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген: Ким Ражаб ай болгъан заманда биринчи 10 гюнюнде «Субгьанал гьаййил къайюм» деп айтса, экинчи 10 гюн болгъан заманда «Субгьаналлагьил агьадус самад» деп айтса, уьчюнчю 10 гюню болгъан заманда «Субгьаналлагьи рауф» деп айтса, инсан ойлашып болмайгъан кюйде шо адамгъа кёп савап язар деп айтды дей Аллагьу Таала. Бу сёзлени айтып болмай бусакъ, къардашлар, дагъы болмагъандан сонг «Субгьаналлагь», яда «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи», яда «Субгьана раббиял аъла», «Субгьана раббиял азим». Сиз билеген кюйде нечакъы бола буса да, къардашлар, тасбигьлер салма къарагъыз шу Ражаб ай гелген. Шу Ражаб ай гелген заманда садагъалар этмек де бек яхшыдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ман тасаддакъа фи Ражаб», Ражаб ай гелген заманда ким садагъа этсе, межитлеге болуп, мадрасалагъа болуп, яда бир гьаллы адам, ярлы адамгъа болуп, ким садагъа этсе, юмурткъадан къаргъаны баласы чыгъып, сонг учмагъа башлагъандан берли оьлгюнчеге нечакъы заман, нечакъы йыл учмагъа бола къаргъа? 300 йыл яшай деп айта биревлер къаргъаны яшаву. Шончакъы аралыкъгъа жагьаннем отундан арек болур шо адам деп айта. Ражаб ай болгъан заманда шо эгер де садагъа этсе. Бу Ражаб айда къабурлагъа, дуалагъа, къабурлагъа бармакъ да яхшы. Оьлюлеге Къуран аятлар охуп, салават этмек, дуалар этмек яхшыдыр, къардашлар. Гьали гьар заман биз къабурланы тюпдеги къабурлар болуп, оьрде къабурланы къырыйына оьтюп барагъан заманда, оьлюлеге дуа этип этеген кююбюз бола. Шо кюйде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къабурланы къырыйына оьтюп барагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам йылай деп айта. Муну къырыйында Савбан деп айтагъан ёлдашы да болгъан. Йылагъан заманда къырыйында ёлдашгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Савбан, гьали шу къабурда адамгъа Аллагьу Таала азап берип тура», — деген. «Мен Аллагьгъа тиледим, — дей, — Аллагьу Таала шу азап, шу оьлюдеги азапны гётерсин деп айтып. Биз гьар заман къабурну къырыйына оьтюп барагъан заман дуа тилейбиз чи, Аллагьгъа тилейбиз. Оьлген адамны азабын гётерсин деп айтып. Шо кюйде мен де шу оьлюге тиледим, Аллагьгъа тиледим, шу оьлген адамланы азабын гётерсин деп айтып». Бу сёзлени айтып, Мугьаммад алайгьиссалам айта: «Эгер де шу оьлген адам оьзю сав заманында Ражаб айны бир гюнюн оразасын да тутуп, бир гечесин ибадатны оьтгерген эди буса, шугъар болуп турагъан азап болмас эди», — деген Пайхаммар алайгьиссалам. О заман Савбан бек тамаша болду Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан сёзлеге. Ораза тутуп, бир гюн, бир гече ибадатны оьтгермек булан азапны гётере буса, ондан уллу тамаша зат болуп болурму? «Я Расулаллагь, — деп айтды дей, — ораза тутуп, гечени ибадатны оьтгермек булан Аллагьу Тааланы янында шулай ниъмат болурму, азапны гётерирми?» — деп айтып сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Наам, дюр, азабын гётерер», — деген. Артда сонг Пайхаммар алайгьиссалам Аллагь булан ант эте туруп айта: «Ражаб ай болгъан заманда ким бир гюнюн, бусурман болсун, эргиши, къатынгиши болсун, башгъалыгъы ёкъ, бир гюн оразасын тутуп, бир гече ибадатны оьтгерсе, 100 йылны узагъына ораза тутуп, 100 йылны узагъына гечени ибадатны оьтгерген йимик саваплар язар», — деп айтды. Шу сыйлы айлар гелген заманда бусурман адамгъа къыйынлыкъ тюшгенде, шогъар кёмек этмеге де яхшы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Бир бусурман адамгъа къыйынлыкъ тюшген заманда, шону башына, елкесине къыйынлыкъны гётерсе, шону сююндюрсе, гёзю гёрер чакъы ер авлакъ болур», — деп айта, гёзю гёрер чакъы авлакъ уллу къалалар болур деп айта Фирдавс женнетлерде. Шо адам саялы Аллагьу Таала онгаргъан. Шонча уллу авлакъ шо адамгъа, уллу къалалар болуп, Аллагьу Таала женнетде шо ниъматлар онгарар. Неге? Бусурман адамгъа кёмек этген саялы. Айрокъда Ражаб айны биринчи гечеси ибадатны оьтгермек яхшы. Бизге Аллагь буюрса, Ражаб ай биринчи гюню 19-нчу мартда болажакъ. 19-нчу мартда къабурлагъа барма сюегенлер воскресенье ахшамгъа таба чыгъар. 19-нчу март Ражаб айны биринчи гюню болажакъ. Воскресеньеден понедельникге чыгъагъан гече, шуну да ибадатны оьтгермек бек, шо адамны юреги оьлмес, Аллагьны эсгерир деп айта. Ражаб айны биринчи гечеси ибадатны оьтгерген саялы. Шо адамны уьстюне Аллагьны янында кёп рагьму да, кёп баракат да агъылар. Шо этген гюнагьлары бар эди буса, Аллагьу Таала анадан тувгъан йимик гюнагьларындан гечер. Ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда жагьаннемге гирмеге борчлу болгъан 70 минг адамны жагьаннемден чыгъармагъа шафаат этмеге ихтияр берер деп айта. Шо адам саялы. Хазинатул Улама деп айтагъан китапда айта Ражаб айны сыйлылыгъыны гьакъындан. Эгер де сиз оьлеген заманда рагьат кюйде, сувсап болмайгъан кюйде оьлмеге сюе бусагъыз, оьлеген заманда ла илагьа иллаллагь деп айтып, иманыгъыз булан оьлмеге сюе бусагъыз, шайтанны гьилласындан, макрусундан къутулмагъа сюе бусагъыз оьлеген заманда, сиз шу Ражаб ай болуп, башгъа алда гетген Зулгьижжа, Зулкъаида, Мугьаррам айлар болуп, шу гьарам айланы сыйлагъыз оразалар булан, пашман болмакъ булан, тавбалар булан. Эгер де сиз шу айланы сыйласагъыз, алда эсгерген рагьму да болур, ондан къайры Аллагьу Таала сизин гюнагьларыгъыздан гечер. Шу сыйлы ай болгъан заманда Аллагьу Тааланы кёп эсгеригиз. Аллагьны кёп эсгерсегиз, Аллагьу Таала сизин женнетге гийирер деп. Алда айтгъан эдим, къардашлар, 70 минг зикруну бола туруп салыгъыз деп айтып, шу сыйлы ай гелген заманда. Ахырда Пайхаммар алейгьиссаламны хабарын айтып битирейим. Салман Фариси айта болгъан, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта эди: Ражаб айны бир гюню ораза тутса, 1000 йыл ораза тутгъандай савап болур. Абдулкъадир Гиланиде гелген сёз бар, 3000 йыл ораза тутгъандай савап болур. Эй, адамны юрегине, ниятына гёре бола, къардашлар, бу даражалар. Бир гюн оразасын тутса, 1000 къулну азат этгендей йимик савап язылар дей. Къулну азат этмек деген сёзню маънасы освобождение раба от рабства деген зат. 1000 къулну азат этгендей йимик савап язылар. Эгер де шу Ражаб ай болгъан заманда садагъа этсе, 1000 алтын акъчаны садагъа этгендей йимик савап язылар. Шо садагъа этген адамгъа шону къаркъарасында нече тюк бар буса, шо тюклени санавун дагъы да 1000-ге артдыра, шончакъы керен савап язылар Аллагьны алдында дей, шо садагъа этген адамгъа. 1000 керен шо адам даражалары артар. 1000 тюрлю-тюрлю гюнагьларына гечер. Аллагьу Таала гьар тутгъан оразасына, гьар этген садагъасына шу Ражаб айны ичинде 1000 керен гьажны къылгъандай йимик савап язар. 1000 керен умраны къылгъандай йимик савап язар. Аллагьу Таала шу адамгъа женнетлерде уллу уьйлер, уллу къалалар тигер. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу сыйлы айлар гелген заманда шуланы, шу айланы сыйлап, Аллагьу Таала бизге этген затны къадрин билип, гьали ибадатланы оьтгермеге Аллагь насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Ахырда дагъы да айтаман, Ражаб айны биринчи гюню понедельник, итни гюн болажакъ. Къатты гюнден понедельникге чыгъагъан гече, уллу гече, къабурлагъа барма сюеген адамлар чыкъмагъа ихтиярыгъыз бар. Ай, шунда айтгъан билдиривге гёре, бу юртда Халимавул совхоз, кооператив совхозну бир жыйыны бар дей. Олар берме сюеген отчёт зат бар буса ярай. Понедельник эртен сагьат 10-да сельсоветни алдында жыйылыгъыз дей, шу кооперативде бар адамлар обязательно гелсин деп айтып тиледи. Шону тилевюн мен де сизге етишдиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Забиуллада да шунда тилевю бар эди, айтгъан, къардашлар. Жума намаздан сонг къырда токътарсыз, Забиулла сизге айтмагъа сюеген заты бар. Айтагъан тартмагъа. Магьаммат Амин. Аллагь буюрса, шу адамны гьакъында жаназа намаз къылажакъбыз. Абакарны уланы